Since wey this Portable and Bobrisky matter dey since, I never gree talk put because I just wan mind my business. Now this matter dey ground since say dem give Bobrisky best dressed female come win 1 million. The matter now dey scatter everywhere now for the country. Wey Nigerians don take forget hungry wey dey beat them. Dem just forget. The one that government no dey take us serious. My belle o, I don tire. But na this guy own, na e come draw my attention to this Bobrisky and Portable matter. Wey dey say Portable no get sense. So at least Portable no dey travel small small. He suppose don get sense. Say if he get sense, he suppose know say Bobrisky don trans. Abi na transfigure, abi na transgender, abi na trans one thing. I don't know how he call am. But the guy, no be small thing. Tell Portable, say Portable even suppose go apologize to Bobrisky. Abu abu aleke. Osimi leke buke. I don't know whether this bros dey have a, I no just know wetin I wan talk. I want una watch the video, una share am. Last last, school no be scam. You can tell how uneducated Portable is by his utterances. Bobrisky is no longer a man. Bobrisky has transitioned into a woman. Why you go talk say you dey against them for giving Bobrisky best dressed female? Why would you say that? Bobrisky is no longer a man. Portable, if you are educated, you would know that Bobrisky has transitioned to a woman. Bobrisky go just do on him own. Una go carry am dey chase clout. Portable, you don dey travel. By this time, you don suppose get sense. You don dey travel small small. I believe say by this time, wey be say you don go a few countries, wey you don comot from Naija, that timidness, that naiveness go don comot your brain. But e still dey your brain. You don't even have the right to judge anybody. Do you understand? You no get the right to say, "Oh, why they go give am best dressed female?" He is now a she. That is what she identifies as. If Bobrisky slap woman now, they no go talk say na man slap woman. They go talk say na woman slap him fellow woman. Na wetin you no know. But a lot of people will be in the comment section now supporting Portable, applauding his, but it makes no sense that you will say that someone who's transgender is a man. Bobrisky is no longer a man. He's transitioned to a different sex, which is female. Do you understand? So you've got no right to say they're not supposed to give am the best dressed female when the guy na female. Why una go dey find trouble? Bobrisky go dey on him own, una go dey find him trouble. It makes no sense, fam. Make everybody dey in lane, abeg. That guy na female now. Na female him be. No be man again. You don suppose get sense, Portable. You still dey talk like agbero wey dey for Lagos Park, Lagos Motor Park. That babe just dey on him own. Make una leave am alone. Stop looking for her trouble. If na for civilized country now, for this thing wey you talk now, they go arrest you. Why you go dey miss yarn? Portable, no dey talk like that. E no make sense. I dey gbadu your music, but that kind yarn no make sense. You suppose apologize to Bobrisky for making such a statement. That was a careless statement. I'm an OG. That's why I'm saying this to you. And I can't keep repeating myself.